2. Murjiah. Lahirnya kaum Murjiah masih ada hubungan erat dengan peristiwa tahkim pada masa Khalifah Ali bin Abi Talib. Peristiwa tahkim ini selain melahirkan kelompok Khawarij yang menentang keputusan penyelesaian melalui tahkim dan memandang kafir semua yang terlibat dalam peristiwa tersebut, melahirkan pula aliran yang bersikap netral dengan tidak terlibat dalam praktik kafir mengkafirkan mereka yang terlibat dalam peristiwa tahkim, iaitu kelompok Murjiah. Nama Murjiah berasal dari kata irja, yang mengandung beberapa makna, di antaranya, menunda, mengenyampingkan dan memberi harapan. Pengertian menunda ini nampak dalam pendapat kaum Murjiah yang tetap memandang mukmin dan tidak memandang kafir terhadap mereka yang terlibat dalam peristiwa tahkim. Dan kalaupun mereka yang terlibat dalam peristiwa tahkim itu telah melakukan dosa besar, mereka tetap dalam imannya. Terkait dengan dosanya, keputusan dan penyelesaiannya ditunda sampai hari perhitungan kelak. Dengan demikian dalam pandangan kaum Murjiah yang penting itu adalah iman, sedangkan perbuatan itu nombor berikutnya, atau dengan kata lain iman itu yang utama dan perbuatan urusan yang kemudian setelah iman. Makna mengemudiankan atau mengenyampingkan perbuatan dari iman inilah makna yang dikandung kata irja. Selain itu pandangan kaum Murjiah yang memandang orang yang berbuat dosa besar tetap sebagai mukmin dan tidak kekal dalam neraka, memberikan pengharapan kepada para pendosa besar untuk mendapatkan rahmat Allah. Oleh sebab itu ada yang berpendapat Murjiah itu adalah kaum yang memberikan pengharapan kepada para pendosa besar. Asy-Syahrastani dalam kitab Al-Milal wa Al-Nihal membagi Murjiah ke dalam 4 kelompok besar: Murjiah Khawarij, Murjiah Qadariyah, Murjiah Jabariyah, dan Murjiah Murni. Murjiah Murni juga terpecah ke dalam beberapa golongan, yaitu Al-Yunusiyah, Al-Ubaidiyah, Al-Ghassaniyah, As-Saubniyah, At-Tumuniyah, dan As-Salihiyah. Sedangkan Harun Nasution membagi Murjiah ke dalam 2 kelompok, Murjiah moderat dan Murjiah ekstrim. Pendapat lain mengatakan Murjiah terbagi kepada Murjiah awal dan Murjiah kedua. Murjiah awal adalah yang lahir pada saat peristiwa tahkim di masa sahabat dan Muawiyah, sedangkan Murjiah kedua adalah Murjiah yang berpendapat bahawa ampunan Allah itu luas. Ada juga yang berpendapat Murjiah dibagi ke dalam 2 kelompok, iaitu Murjiah Sunnah dan Murjiah Bid'ah. Murjiah Sunnah adalah mereka yang berpendapat bahawa pelaku dosa besar disiksa sesuai dengan dosanya dan tidak kekal di dalam neraka, sedangkan Murjiah Bid'ah adalah mereka yang berpendapat bahawa maksiat tidak berpengaruh sama sekali kepada iman, sebagaimana ketaatan tidak berfungsi bagi kekufuran. Terlepas dari pengelompokan tersebut di atas, kaum Murjiah secara umum memiliki ajaran pokok yang sama. Menurut W. Montgomery Watt, pokok ajaran kaum Murjiah tersebut adalah: 1. Penangguhan hukuman terhadap orang-orang yang melakukan tahkim, iaitu Ali dan Muawiyah, sampai Allah memutuskannya di akhirat kelak. 2. Penangguhan Ali sebagai Khalifah keempat dalam urutan Khulafaur Rasyidin. 3. Pemberian harapan terhadap pelaku dosa besar untuk memperoleh ampunan dan rahmat dari Allah. Sedangkan menurut Abul A'la Al-Maududi, Murjiah memiliki 2 ajaran pokok, iaitu 1. Iman adalah percaya kepada Allah dan Rasulnya saja. Adapun amal bukan merupakan suatu keharusan bagi adanya iman. Oleh kerana itu,
seseorang tetap dianggap mukmin walaupun meninggalkan amal fardu dan melakukan dosa besar. 2. Dasar keselamatan adalah iman semata. Selama masih ada iman di hati, setiap maksiat tidak dapat mendatangkan mudarat atas seseorang. Untuk mendapatkan pengampunan, manusia cukup hanya dengan menjauhkan diri dari syirik dan mati dalam keadaan tauhid. Semangat penundaan dan pemberian harapan yang begitu menonjol dalam ajaran Murji'ah ada kaitan erat dengan konsep iman yang dikembangkannya. Iman menurut Abu Hanifah adalah pengetahuan dan pengakuan tentang Tuhan, tentang rasul-rasulnya dan tentang segala apa yang datang dari Tuhan dalam keseluruhan dan tidak dalam perincian. Iman tidak mempunyai sifat bertambah atau berkurang, dan tidak ada perbezaan manusia dalam hal iman. Karena iman hanya masalah pengetahuan dan pengakuan dalam hati, maka iman tidak berhubungan langsung dengan amal, dan oleh sebab itu iman tidak bisa bertambah atau berkurang. Bahkan menurut Murji'ah ekstrim, karena iman tempatnya di dalam hati, maka orang yang menyatakan kekufuran dengan lisannya tidaklah ia kafir. Atau sekalipun seseorang menyembah berhala, percaya pada Trinitas atau menjalankan ajaran Yahudi dan Nasrani, dan kemudian mati. Orang yang demikian bagi Allah tetap merupakan seorang mukmin yang sempurna imannya. 3. Jabariyah. Persoalan penting yang mendapat perhatian besar dari mutakallimin adalah masalah kehendak dan daya manusia dalam melakukan perbuatan. Menurut Ahmad Amin, persoalan ini timbul karena manusia dari satu segi melihat dirinya bebas berkehendak, melakukan apa saja yang dia kehendaki, dan dia bertanggung jawab atas perbuatannya itu. Akan tetapi, dari sisi lain, manusia melihat pula bahawa Tuhan mengetahui segala sesuatu. Ilmu Tuhan juga meliputi segala sesuatu yang terjadi dan akan terjadi. Tuhan juga mengetahui kebaikan dan keburukan yang akan terjadi pada diri manusia. Hal inilah yang menyebabkan timbul anggapan bahawa manusia tidak mampu berbuat apa-apa, kecuali sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Maka muncullah wacana jabar dan ikhtiar, atau manusia terpaksa atau bebas memilih. Para sarjana belum dapat memastikan siapa pencetus awal aliran Jabariyah, namun pembicaraan tentang Jabariyah muncul pada masa awal Daulah Muawiyah sehingga akhirnya jadi suatu aliran kalam tersendiri. Sesuai dengan arti yang dikandung oleh kata Jabara yang berarti memaksa, Jabariyah memiliki faham bahawa manusia mengerjakan perbuatannya dalam keadaan terpaksa, atau meniadakan perbuatan manusia dan menyandarkan semua perbuatan itu kepada Allah. Aliran ini dibagi ke dalam dua golongan, iaitu kelompok Jabariyah ekstrim dan Jabariyah moderat. Jabariyah ekstrim meniadakan kekuasaan atau daya manusia atas perbuatannya. Sedangkan Jabariyah moderat mengakui andil manusia atas perbuatannya. Ada yang berpendapat bahawa orang pertama yang menyeru kepada aliran Jabariyah adalah Ja'ad bin Dirham setelah ia mempelajarinya dari orang Yahudi di Syam, lalu menyebarkannya kepada orang-orang di Basrah, lantas diikuti oleh muridnya Al-Jaham bin Safwan. Selain dua tokoh ini, tokoh Jabariyah lainnya adalah Al-Husain ibni Muhammad Al-Najjar dan Dirar ibni Ammar. Dua orang yang disebutkan pertama dikenal sebagai Jabariyah ekstrim dan dua orang yang terakhir dikenal sebagai Jabariyah moderat. Sebagai penyiar utama paham Jabariyah,
Pendapat Jaham banyak diikuti oleh banyak orang. Menurut Jaham, manusia tidak mempunyai kekuasaan untuk berbuat apa-apa. Manusia tidak mempunyai daya, tidak mempunyai kehendak sendiri dan tidak mempunyai pilihan. Manusia dalam perbuatan-perbuatannya adalah dipaksa dengan tidak ada kekuasaan, kemahuan dan pilihan baginya. Perbuatan-perbuatan diciptakan Tuhan di dalam diri manusia tak ubahnya dengan gerak yang diciptakan Tuhan dalam benda mati. Oleh kerana itu manusia dikatakan berbuat bukan dalam arti sebenarnya, tetapi dalam arti mazaji atau kiasan, tak ubahnya sebagaimana disebut, air mengalir, batu bergerak, matahari terbit dan sebagainya. Selain masalah perbuatan manusia, Jaham juga mengajarkan tentang hal lainnya seperti berikut ini. 1. Makhluk tidak boleh mempunyai sifat yang sama dengan sifat Allah dan kalau terjadi berarti menyamakan Allah dengan makhluknya. Oleh kerana itu Allah tidak memiliki sifat maha hidup, maha tahu, dia hanya bersifat maha kuasa. Allah lah yang berbuat dan menciptakan, sedangkan makhluk tidak mempunyai kekuasaan. Surga dan neraka akan hancur, tidak ada segala sesuatu yang kekal. Kekekalan dalam surga dan neraka yang disebutkan dalam Al-Quran adalah diam dalam waktu yang panjang, setelah fana tidak mutlak kekal. 2. Iman adalah pengetahuan dan kufur adalah kebodohan. Sesuai dengan lahiriah fahamnya maka orang-orang Yahudi yang mengetahui sifat-sifat Nabi Muhammad adalah orang-orang mukmin. Begitu pula orang-orang musyrik yang mengingkarinya dan hatinya meyakininya tanpa ragu, tetapi ia mengatakan untuk mengikuti pengetahuan, bahawa dia adalah pengetahuan yang dalam, yang mengharuskan pengakuan kepercayaan. 3. Firman Allah adalah baru dan bukan kadim. 4. Melihat Allah pada hari kiamat tidak mungkin. Husain Al-Najjar yang memiliki faham Jabariyah lebih moderat berpendapat bahawa Tuhan menghendaki baik dan buruk, bermanfaat dan mudarat. Tuhan Maha berkehendak, tidak dipaksa dan tidak juga terpaksa. Oleh karenanya Tuhanlah yang menciptakan semua perbuatan makhluk, yang baik mahupun yang buruk, manusia hanya merencanakan dan berusaha. Dengan adanya usaha, manusia mempunyai andil dalam mewujudkan perbuatan-perbuatannya kerana memiliki daya yang Tuhan ciptakan dalam diri manusia. Al-Najjar juga berpendapat Tuhan tidak dapat dilihat di akhirat, baik dengan mata kepala atau dengan lainnya, tapi mungkin saja manusia bisa melihat Tuhan kalau dianugerahi pandangan hati yang bertempat di mata kepala. Sedangkan tentang kalamullah, Al-Najjar berpendapat kalamullah itu tidak kadim melainkan makhluk. Kalamullah kalau dibaca menjadi sifat, dan kalau ditulis menjadi tubuh. Karena kalamullah bukan sifat dan bukan zatnya, maka kalamullah adalah makhluk Tuhan. Sama seperti pendapat Al-Najjar, Dirar Ibni Ammar juga berpendapat bahawa manusia punya andil dalam mewujudkan perbuatan-perbuatannya. Saat terjadi sebuah perbuatan ada dua pelaku, yakni Tuhan dan manusia. Tuhan merupakan pencipta hakiki perbuatan manusia, sedangkan manusia merupakan pelaku hakiki perbuatannya. Sebagai pelaku perbuatan, manusia diberi daya oleh Tuhan sebelum dan bersamaan dengan perbuatan. Tentang ruqyah berbeza dengan pendapat Al-Najjar. Menurutnya dengan indera keenam manusia dapat melihat Tuhan di akhirat. 4. Qadariyah. Aliran Jabariyah seperti pendapat dua tokoh utamanya,
Al-Ja'ad ibni Dirham dan Jaham ibni Safwan, memandang bahawa manusia tidak mempunyai kekuasaan untuk berbuat sesuatu, dia tidak mempunyai kesanggupan dan hanya terpaksa dalam semua perbuatannya. Yang menciptakan perbuatan manusia adalah Tuhan, sedangkan manusia hanya mengikuti apa yang diciptakan Tuhan. Faham yang meniadakan kehendak dan kebebasan manusia secara ekstrim ini kemudian ditentang secara ekstrim pula oleh aliran Qadariyah. Aliran ini memandang manusia bebas menentukan perbuatannya tanpa ada campur tangan Tuhan. Nama Qadariyah diambil dari pengertian bahawa manusia mempunyai kudrat atau kekuatan untuk melaksanakan kehendaknya, dan bukan berasal dari pengertian bahawa manusia terpaksa tunduk pada qada atau qadar Tuhan. Sebutan Qadariyah untuk aliran ini masih menimbulkan pertanyaan bagi sebagian sarjana, kerana aliran ini sebetulnya meniadakan qadar Tuhan atas manusia. Tapi ada juga pembelaan terhadap penamaan tersebut, dengan alasan tidak ada halangan memberikan nama terhadap satu faham dengan nama lawan atau kebalikannya. Pendapat lain mengatakan disebut Qadariyah kerana fahamnya meniadakan qadar Allah dan menetapkan qadar manusia. Ada juga yang mengait-ngaitkan nama ini dengan kaum Majusi, kerana ada kesamaan pandangan antara Qadariyah dan Majusi. Majusi menetapkan perbuatan baik kepada Tuhan dan perbuatan jahat kepada syaitan. Demikian pula dengan orang Qadariyah. Mereka membedakan antara baik dan jahat. Kebaikan disandarkan kepada Tuhan dan kejahatan disandarkan kepada syaitan, kerana Tuhan tidak menginginkan kejahatan. Belum ada kata pasti kapan, di mana, dan siapa yang pertama kali menyiarkan faham ini. Tapi ada yang berpendapat orang yang pertama kali menghembuskan masalah tentang qadar ini adalah penduduk Basrah di Iraq, seseorang yang awalnya pemeluk Nasrani kemudian masuk Islam dan kemudian kembali menganut agama Nasrani. Dari orang inilah Ma'bad al-Juhani dan Ghulam al-Dimsyaki menerima paham ini. Kemudian keduanya menyebarkan paham ini kepada umat Islam. Ma'bad mengambil tempat di Iraq dan Ghulam di Damaskus. Teori lain menjelaskan bahawa orang yang pertama kali menyebarkan paham kehendak bebas manusia adalah Hasan al-Basri, kerana menurutnya manusia bebas memilih antara berbuat baik atau berbuat buruk. Hal ini menurut W. Montgomery Watt didasarkan pada tulisan Helmut Ritter, yang menjelaskan paham Qadariyah ada dalam kitab Risalah yang ditulis oleh Hasan Basri untuk Khalifah Abdul Malik sekitar tahun 700 Masehi. Tetapi keterangan ini pun belum bisa memastikan secara meyakinkan apakah Hasan sebagai orang Qadariyah atau bukan. Pokok ajaran Qadariyah adalah tentang kebebasan kehendak manusia. Manusia bebas menentukan perbuatannya sendiri, mahu melakukan suatu perbuatan atau tidak, baik itu perbuatan baik atau perbuatan buruk. Oleh sebab itu dia berhak mendapatkan balasan atas semua yang dilakukannya. Mendapat pahala apabila melakukan perbuatan baik, dan akan mendapat siksa apabila melakukan kejahatan. Pembahasan ajaran Qadariyah akan dibahas secara luas pada pembahasan Mu'tazilah. Sebab paham Qadariyah secara luas dikembangkan oleh aliran Mu'tazilah. Sehingga ada yang menyebut Mu'tazilah dengan sebutan Al-Qadariyah. Mu'tazilah berasal dari kata iktazala yang berarti memisahkan diri dan atau menjauhkan diri.
Dalam catatan sejarah ternyata penamaan Mu'tazilah ini sangat erat dengan peristiwa yang menggambarkan makna kata dasar Mu'tazilah tersebut. Ada beberapa teori yang menjelaskan pemberian nama Mu'tazilah. Teori pertama menjelaskan kelompok ini lahir dimulai di majlis yang dipimpin oleh Hasan al-Basri di kota Basrah. Saat itu seperti biasanya Wasil bin Adha serta temannya mengikuti pelajaran yang diberikan Hasan. Di tengah-tengah pelajaran yang disampaikan Hasan, muncul seseorang yang mengajukan pertanyaan kepada Hasan tentang orang yang berdosa besar, apakah ia telah kafir seperti pendapat Khawarij, atau dia tetap mukmin seperti pendapat Murji'ah. Sebelum Hasan sempat menjawab, Wasil menjawab pertanyaan orang tersebut dengan mengatakan orang yang berbuat dosa besar bukan mukmin dan bukan pula kafir, tetapi mengambil posisi di antara keduanya. Setelah itu Wasil memisahkan diri dari majlis Hasan dan membuat majlis tersendiri. Atas peristiwa itu Hasan al-Basri mengatakan, Wasil menjauhkan diri dari kita. Semenjak itu Wasil dan pengikutnya disebut Mu'tazilah. Teori kedua seperti yang dijelaskan oleh Al-Baghdadi, lahirnya Mu'tazilah setelah terjadi perselisihan Wasil bin Adha dan Amr ibni Ubaid dengan Hasan al-Basri mengenai masalah qadar dan kedudukan pelaku dosa besar. Perbezaan faham ini menyebabkan Wasil dan Amr menjauhkan diri dari Hasan al-Basri dan mereka berdua beserta pengikut-pengikutnya disebut kaum Mu'tazilah kerana mereka menjauhkan diri dari faham umat Islam tentang soal orang yang berdosa besar. Teori ketiga, Tash Kubra Zadah saat bicara tentang Mu'tazilah mengatakan bahawa Qatadah ibni Da'amah pada suatu hari masuk ke Masjid Basrah dan menuju ke majlis Amr ibni Ubaid yang disangkanya majlis Hasan al-Basri. Setelah menyadari bukan majlis Hasan al-Basri, Amr berdiri dan meninggalkan majlis tersebut sambil berucap, "Ini kaum Mu'tazilah." Semenjak itu mereka disebut kaum Mu'tazilah. Teori keempat, menurut Al-Masudi nama Mu'tazilah bukan didasarkan pada peristiwa silang pendapat Wasil bin Adha beserta temannya Amr ibni Ubaid dengan Hasan al-Basri, tetapi didasarkan pada pendapat mereka yang mengatakan pelaku dosa besar itu bukan mukmin dan bukan pula kafir, tetapi posisinya di antara dua posisi itu. Teori kelima, menurut Ahmad Amin nama Mu'tazilah sudah ada jauh sebelum terjadi peristiwa pertikaian faham antara Wasil bin Adha dan Hasan al-Basri atau sebelum munculnya pendapat posisi di antara dua posisi. Sebutan Mu'tazilah digunakan untuk orang-orang yang tidak mahu melibatkan diri pada masalah-masalah politik yang terjadi di zaman Utsman ibni Affan dan Ali ibni Abi Talib. Orang-orang ini menjauhkan diri ke Karbita. Oleh kerana itu, mereka di dalam surat yang dikirimkan Qais kepada Ali ibni Abi Talib disebut dengan Mu'tazilin. Sedangkan Abul Fida menyebut mereka Al-Mu'tazilah. Mu'tazilah berpegang pada 5 prinsip dasar. Dari 5 prinsip dasar ini berkembang ajaran-ajaran Mu'tazilah lainnya. 5 prinsip dasar itu adalah pengesaan Tuhan, keadilan Tuhan, janji dan ancaman, posisi di antara dua posisi, dan menyeru kebaikan dan mencegah kemungkaran. 6. Syiah. Syiah merupakan sebuah akar kata yang memiliki makna pihak, puak dan kelompok. Kata kerja daripadanya iaitu syaya'a ataupun tasyaya'a, yang berarti berpihak, memihak, bergabung, menggabungkan diri.
Akan tetapi makna ini telah mengalami perubahan. Syiah telah dipahami sebagai Syiah atau kelompok Ali, iaitu suatu kaum yang memihak kepada Ali dan amat memuliakannya beserta keturunannya, dan lambat laun kaum ini membangun dirinya menjadi sebuah aliran di dalam Islam. Tentang kapan awal kemunculan Syiah masih belum ada kata sepakat dari para sarjana. W. Montgomery Watt mengatakan bahawa Syiah lahir saat terjadi tahkim antara Ali dengan Muawiyah. Dari peristiwa ini lahir dua aliran, aliran Syiah yang mendukung keputusan Ali serta memandang keputusan Ali tidak salah dan berdosa, dan aliran Khawarij yang menganggap Ali dan semua yang terlibat pada peristiwa tahkim salah dan berdosa. Sedangkan Abu Zahrah berpendapat Syiah lahir pada masa Utsman, lalu timbul dan berkembang pada masa kekuasaan Sayyidina Ali. Namun dari argumentasi yang muncul dan berkembang, dapat disimpulkan kelahiran Syiah itu terkait dengan masalah politik. Penjelasannya sebagai berikut: 1. Wafatnya Rasul dan pertemuan di Bani Sakifah serta keterlambatan Ali dalam membaiat Abu Bakar. 2. Kekacauan atau fitnah pada masa Utsman yang mencapai puncaknya dengan terbunuhnya Utsman bin Affan. 3. Pertempuran Siffin dan peristiwa Al-Tahkim. 4. Peristiwa terbunuhnya Hasan ibni Ali di Karbala. Syiah adalah kaum yang mendukung Ali bin Abi Talib. Mereka berpendapat bahawa Ali adalah imam dan khalifah yang ditetapkan melalui nasy atau wahyu dan wasiat dari Rasulullah, baik secara terang-terangan maupun tidak. Dan seorang imam tidak boleh keluar dari Ahlul Bait. Kalau telah terjadi dalam sejarah umat Islam seorang imam yang berasal bukan dari Ahlul Bait, itu merupakan kezaliman dari orang lain dan kerana taqiyah yang dijalankan oleh kaum Syiah. Seorang imam itu harus yang ditunjuk Rasulullah dan ada keterangannya dalam nas. Selain itu, seorang imam harus memiliki sifat terpelihara dari kesalahan sebagaimana sifat yang dimiliki oleh Rasulullah. Sekalipun seperti yang nampak bahawa pada mulanya Syiah hanya berbicara masalah imamah, siapa yang berhak menjadi imam kaum muslimin setelah Rasulullah dan bagaimana cara menentukan, memilih dan menetapkannya, atau dengan kata lain Syiah pada awalnya hanya terlibat dalam persoalan politik. Namun kemudian masalah yang dibahasnya semakin melebar ke permasalahan teologi. Doktrin teologi yang dikembangkan Syiah terangkum di dalam 5 rukun iman Syiah, iaitu 1. Al-Tauhid, percaya kepada Tuhan Yang Maha Esa. 2. An-Nubuwah, iaitu percaya kepada kenabian Nabi Muhammad. 3. Al-Ma'ad, iaitu keimanan akan hari kebangkitan, percaya bahawa setiap orang akan hidup dalam alam yang akan datang. Di sana perbuatan masing-masing manusia akan ditimbang dan diganjar sesuai dengan amalnya. 4. Al-Adil, iaitu keimanan kepada keadilan Allah. Allah itu adil dalam membimbing semua makhluk di atas bumi ini ke arah kesempurnaan dengan cara-cara tertentu, sehingga segala sesuatu itu adalah baik pada tempatnya masing-masing. Akal manusia dapat menjangkau keadilan Tuhan dan kerana itu kelompok ini juga kerap disebut Ahlul Adil. Dan 5. Imam, iaitu percaya pada imam. Persoalan imamah inilah yang membedakan Syiah dengan Sunni. Syiah berpendapat bahawa warisan rohaniah yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad turun kepada Ali dan anak cucunya. Tentu saja mereka menolak hak jamaah atau hak rakyat,
untuk memilih seorang pemimpin yang akan menggusur tuntutan yang hak dari keluarga Rasulullah. Oleh kerana itu kedudukan imam jatuh kepada keturunan Rasulullah atas dasar penunjukan ilahiyah. Selain itu Syiah mengharuskan seorang imam itu memiliki sifat maksum, iaitu bebas dari dosa. Sedangkan Sunni berpendapat kedudukan imam tidak dibatasi bagi keluarga Rasulullah. Imam tidak perlu adil, baik atau tanpa dosa dalam hidupnya. Tidak perlu juga harus orang yang paling utama atau terkemuka dalam zamannya, asal merdeka, dewasa, sehat dan mempunyai kemampuan untuk mengatur urusan kenegaraan, ia berhak dipilih. Masalah imamah ini bukan saja menjadi penyebab perbezaan antara Syiah dan Sunni, namun juga menjadi penyebab munculnya perbezaan di kalangan Syiah sendiri, sehingga muncul beberapa kelompok Syiah, antara lain Syiah Itsna Asariyah, Syiah Zaidiyah, Syiah Ismailiyah, Syiah Kaisaniyah dan Syiah Galiyah atau Syiah Gulat. 7. Al-Asy'ariyah. Pendiri aliran Asy'ariyah adalah Abu Hasan al-Asy'ari, yang memiliki nama lengkap Abu al-Hasan Ali ibni Ismail ibni Abi Bashar Ishaq ibni Salim ibni Abdullah ibni Musa ibni Bilal ibni Abi Burdah Amir ibni Abi Musa Abdullah ibni Qais al-Asy'ari. Sebelumnya ia pengikut Mu'tazilah dalam lapangan teologi, tapi kemudian ia melepaskan diri dari aliran tersebut dan membentuk aliran baru. Belum jelas benar apa sebab Al-Asy'ari meninggalkan Mu'tazilah dan kemudian membentuk aliran tersendiri. Menurut Harun Nasution, Ibni As-Sakir menyebutkan bahawa Asy'ari meninggalkan Mu'tazilah kerana mimpi yang dialaminya. Dalam mimpinya itu Nabi Muhammad mengatakan bahawa ahli hadis yang benar dan mazhab Mu'tazilah salah. Sebab lain bahawa Asy'ari berdebat dengan gurunya Al-Jubai dan dalam perdebatan itu guru tak dapat menjawab tantangan murid. Perdebatan itu menurut Al-Subki adalah sebagai berikut. Al-Asy'ari, bagaimana kedudukan ketiga orang berikut, mukmin, kafir dan anak kecil di akhirat? Al-Jubai, yang mukmin mendapat tingkat baik dalam surga, yang kafir masuk neraka, dan yang kecil terlepas dari bahaya neraka. Al-Asy'ari, kalau yang kecil ingin memperoleh tempat yang lebih tinggi di surga, mungkinkah itu? Al-Jubai, tidak, yang mungkin mendapat yang lebih baik itu, kerana kepatuhannya kepada Tuhan. Yang kecil belum mempunyai kepatuhan yang serupa itu. Al-Asy'ari, kalau anak itu mengatakan kepada Tuhan, itu bukan salahku. Jika sekiranya engkau bolehkan aku terus hidup, aku akan mengerjakan perbuatan-perbuatan baik seperti yang dilakukan orang mukmin itu. Al-Jubai, Allah akan menjawab, aku tahu bahawa jika engkau terus hidup engkau akan berbuat dosa, dan oleh kerana itu akan kena hukum. Maka untuk kepentinganmu aku cabut nyawamu sebelum engkau sampai kepada umur tanggungjawab. Al-Asy'ari, sekiranya yang kafir mengatakan, engkau ketahui masa depanku sebagaimana engkau ketahui masa depannya, apa sebabnya engkau tidak menjaga kepentinganku? Di sini Al-Jubai terpaksa diam. Dalam mengembangkan mazhabnya, Al-Asy'ari menggunakan metode moderasi, selain taat berpegang pada Al-Quran dan Sunnah Nabi, dan apa yang diriwayatkan dari sahabat, tabi'in dan imam-imam hadis, mendukung pendapat Imam Ahmad ibni Hanbal, dan menjauhi pendapat orang-orang yang menyalahi pendapatnya.
tapi juga menggunakan akal dalam memahami ayat-ayat mutasyabihat yang masih sama dengan cara menakwilkannya jika diperlukan. Hanya saja akal tidak diberikan peran yang sangat besar dan bebas seperti yang dilakukan oleh kaum Mu'tazilah. Dengan metode yang dipeganginya, Asy'ari mendapat penentangan dari kaum yang menolak menggunakan akal dalam pembahasan masalah-masalah teologi. Keberatan-keberatan kaum yang menolak dalam masalah-masalah teologi ini dijawab dengan 3 cara. Pertama, dengan penggunaan akal, mengembalikan lagi keberatan-keberatan tersebut kepada mereka dengan cara menunjukkan kepada mereka bahawa Nabi tidak mengatakan bahawa orang-orang yang memperbincangkan masalah-masalah teologi adalah ahli bid'ah. Jadi menuduh orang lain sebagai berbuat bid'ah itu sendiri merupakan tindakan bid'ah. Sebab sama saja dengan menjalankan hal-hal yang Nabi sendiri tidak menyalahkannya. Kedua, Nabi mengetahui masalah-masalah teologi itu, masalah tubuh, aksiden, gerak, diam, atom, dan lain-lain, namun beliau tidak memperbincangkannya secara tersendiri. Prinsip-prinsip umum yang mendasari masalah-masalah teologis ini sudah tersedia, namun secara umum, tidak secara terperinci, dalam Al-Quran dan Sunnah. Ketiga, Nabi mengetahui masalah-masalah kalam itu secara detail, namun kerana masalah-masalah itu tidak muncul, tidak banyak diperbincangkan atau dipandang penting di masa hidupnya, maka persoalan-persoalan ini tidak diperbincangkan. Para sahabat Nabi memperbincangkan berbagai masalah agama yang lumrah di zaman mereka, sekalipun tidak terdapat sabda Nabi yang eksplisit atau langsung tentang perkara-perkara tersebut, dan kerana tidak adanya ajaran-ajaran yang eksplisit dari Nabi mengenai masalah tersebut, maka mereka pun di dalamnya berbeza-beza faham. Seandainya, misalnya, masalah kemakhlukan Al-Quran, atau masalah atom atau masalah substansi, telah banyak dipersoalkan di masa Nabi, maka sudah pasti beliau akan membicarakan dan menjelaskannya seperti yang beliau lakukan terhadap segala masalah yang timbul di masa itu. Tidak ada nas langsung dari Nabi, misalkan mengenai apakah Al-Quran itu makhluk atau bukan. Bila menyebut Al-Quran itu makhluk maka dipandang bid'ah, juga menyebutnya bukan makhluk juga bid'ah. Kemudian Al-Asy'ari menyimpulkan bahawa Islam tidak melarang manusia memanfaatkan akal, sebaliknya, rasionalisasi akidah merupakan keperluan penting dalam Islam. Dengan kerangka berfikir yang menggabungkan dalil nakli dan akal itu, Al-Asy'ari membangun ajaran-ajarannya, seperti ketika berbicara tentang sifat Tuhan, ia berpendapat bahawa Tuhan mempunyai sifat. Dan sifat Tuhan itu bukan zatnya, tapi juga tidak terpisah dari zatnya. Kalau sekiranya sifat Tuhan itu zatnya, dan jika dikatakan Tuhan Maha Mengetahui, itu berarti Tuhan mengetahui dengan zatnya. Mustahil Tuhan mengetahui dengan zatnya, kerana dengan demikian zatnya adalah pengetahuan dan Tuhan sendiri adalah pengetahuan. Tuhan bukan pengetahuan, tetapi yang mengetahui. Tuhan mengetahui dengan pengetahuan, dan pengetahuannya bukan zatnya. Demikian juga dengan sifat-sifat seperti sifat hidup, berkuasa, mendengar, dan melihat. Tentang kalamullah, Al-Asy'ari mengambil jalan tengah dengan mengatakan bahawa Al-Quran itu kalam Allah. Ia tidak baru, tidak berubah, bukan makhluk dan bukan penemuan baru.
Adapun huruf, warna, bentuk tulisan dan suara dalam Al-Quran itu makhluk dan baru. Kalau Al-Quran sebagai kalam Allah diciptakan, maka untuk penciptaan itu perlu kata kun, dan untuk terciptanya kun ini perlu pula kata kun yang lain. Begitulah seterusnya sehingga terdapat rentetan kata-kata kun yang tak berkesudahan. Dan ini tidak mungkin. Oleh kerana itu Al-Quran tak mungkin diciptakan. Sama seperti mutakallimin yang lain, Al-Asy'ari juga membahas masalah tentang melihat Allah di surga, kebebasan kehendak manusia, kedudukan pelaku dosa, dan keadilan Tuhan. Tuhan menurut Al-Asy'ariyah dapat dilihat, sifat-sifat yang tidak boleh diberikan kepada Tuhan hanyalah sifat-sifat yang menimbulkan makna Tuhan diciptakan, sedangkan sifat Tuhan dapat dilihat tidak seperti itu, kerana sesuatu yang dapat dilihat tidak mesti mengandung arti ia mesti bersifat diciptakan. Dengan demikian kalau dikatakan Tuhan dapat dilihat, itu tidak mesti berarti bahawa Tuhan harus diciptakan. Sedangkan tentang perbuatan manusia, Al-Asy'ari berpendapat bahawa perbuatan-perbuatan manusia bukan diwujudkan oleh manusia sendiri, tetapi diciptakan Tuhan. Tuhanlah yang menciptakan perbuatan manusia, hanya saja pada saat yang sama ada upaya dari manusia. Pendapat Al-Asy'ari terhadap pelaku dosa besar, menurutnya orang yang berdosa besar tetap sebagai seorang mukmin, kerana imannya masih ada, tetapi kerana dosa besar yang dilakukannya ia menjadi fasik. Tidak mungkin orang yang berdosa besar dikatakan bukan mukmin dan bukan kafir, kerana dengan begitu dalam diri orang itu tidak ditemukan sifat kafir atau iman, dan ini mustahil. Tentang keadilan Tuhan, Al-Asy'ari berpendapat bahawa Tuhan berkuasa mutlak dan tak ada satu pun yang wajib baginya. Tuhan berbuat sekehendaknya, sehingga kalau ia memasukkan seluruh manusia ke dalam surga, bukanlah ia bersifat tidak adil, dan jika ia memasukkan seluruh manusia ke dalam neraka, tidaklah ia bersifat zalim. Sedangkan tentang kemungkinan adanya ampunan dan syafaat di akhirat, Al-Asy'ari berpendapat bahawa pelaku dosa besar yang tidak sempat bertobat, dia akan mendapat keputusan dari Allah kelak. Keputusan Allah itu bisa dalam bentuk 1. Allah mengampuni pelaku dosa besar tersebut dengan rahmat-Nya, sehingga pelaku dosa besar itu dimasukkan ke surga. 2. Pelaku dosa besar itu mendapat syafaat dari Nabi. 3. Allah akan menghukum pelaku dosa besar itu ke dalam neraka sesuai dengan dosa yang dilakukannya, kemudian Allah memasukkannya ke dalam surga.